captain Marriott sydd â hi mewn I drad Leo Smith. Mae'r ddau dîm wedi gwneud newidiadau, ond dyma Tomlinson at Keenan Patton, ac ergyd gynta'r gêm yn dod wedi 8 eiliad ar hugain yn unig. Dechreuad da i'r tîm cartre. A dyma Leo Smith, tu fewn I wrthwynebydd, nôl at Brobl mewn at Redmond nôl at Brobl! O, arbediad rhagorol! Yr ergyd gan Brobl wedi anelu at y gornel bella, ond Luke Rees yn arbed yn wych. Patton dan bwysau, colli'r bêl. Brobl yn taro'r postyn, ergyd wych. Redmond yn ennill y dacl yn bwyd o Brobl, yn ceisio cremannu'r bêl o amgylch Luke Rees, yn curo Rees, ond nid yn curo'r postyn. Jamie Veal dros y gic gornel, yn gynta i'r tîm cartre. Mae'n ei chrimanu ddim mewn at y postyn pella, y peniad lawr gan Ben Blythe, a mae'n cael ei chlirio gan y Seintiau. Veal yn ei chrimanu ddi at y postyn pella, Ben Blythe yn cael ei bennu ddi, ond dyma'r Seintiau pen arall y ca, trwy Brad Young yn mynd I hun, cyfle Young! A'r Seintiau yn troi am ddiffyn yn ymosod mewn chwinciad. A Brad Young yn rhedeg 3/4 hyd y ca I dorri calonau'r Barri ac I roi'r ymwelwyr ar y blaen. Gwych gan Young a'r Seintiau a nhw sy ar y blaen. Y Barri dim, y Seintiau Newydd 1. Daniels at Brad Young, y cyffyrddiad lleia, y rediad gan Clark, o, arbediad rhagorol arall gan Luke Rees yn y gôl i'r Barri. Clark yn ei chasglu ni ac yn ergydio, ac arbediad ardderchog arall gan Luke Rees. Ychydig dros awr wedi chwarae, Veal eto mewn at y postyn yn golled, pres a'r peniad, a maen nhw'n gyfartal, ac Oli Hulbert sydd wedi sgorio, y prif sgoriwr yn y fan ar lle, y Barri 1, y Seintiau Newydd 1. Ugain munud I chwarae yn yr ail hanner, bêl yn cael ei sgibo mewn! A mae'r cyffyrddiad ola yn cael ei hawlio gan Danny Davies. Y gic rydd I mewn, neb wrth ochr. Danny Davies, mae'n cael y cyffyrddiad lleia I giro Luke Rees. Dyma Smith yn troi. Marriott y captain. Mewn at Chislevich yn gyflym, a'r bêl yn syrthio I Brad Young, does dim cam sefyll, a mae Brad Young wedi ychwanegu'r drydydd i'r Seintiau Newydd I ail o'r prynhawn. Y Barri 1, y Seintiau Newydd 2. Marriott eto. Brad Young, ac mae'r bedwaredd wedi cael ei sgorio ar y postyn pella. Y bêl yn cael ei cremanu mewn gan Marriott, a Josh Daniels sydd wedi ychwanegu'r bedwaredd. Redmond yn helpu'r bêl allan i'r asgell at Chislevich gyda Young yn dal I ddisgwyl am ei hat-tric a draws. O, mae'n mynd yn greulon ma nawr. Fe fydd Brobl yn hawlio, ond dwi'n meddwl taw gôl I rwyd I hun. Fydd y gôl, a mae'r 4 yn troi'n 5. Dyma Leo Smith yn cychwyn ymysodiad arall. Holden gyda Chislevich allan ar y chwith, ond mae e'n bwydo I Young. Cyfle fan hyn I Young am hat-tric. Young! O, mae wedi rhwydo'r drydydd hefyd. A mae'n droi'n embarrass nawr I dîm Steve Jenkins yma ar Barc Jenna. Hat-tric I Brad Young. 7fed gôl y tymor yn ei 7fed ymddangosiad. Bright yn croesi. Hulbert! O, mae rhaid bod hwnna wedi croesi'r llinell. Ydy, y cynnyrthwyrau gyda dyfarnwr pen pella yn dyfarnu gôl.
ac ail gol o'r prynhawn i Oli Hulbert. Croesio'r Harrison Bright, peniad rhydd i Oli Hulbert.